Þetta er lokaverki í inngangalistum. Við sömdum þennan texta við þetta lag. Við kunnum ekki að semja, en það skiptir engu. Við viljum bara fá einhvern sem að lætur okkur ná þessum áfanga. Rífðu þig upp, taktu þátt í að fagna frelsinu. Frelsið er þema verksins sem við tókum að okkur. Við höfum þetta frjálslegt, einu skrítið. Jú, myndirnar er að renn út, hvað gerum við því? Við eruð ekki að hlusta, svo við bullum í restina. Rifðu þig upp, taktu þátt í að fagna frelsinu. Þetta motherfucking loka verki og það er glæsilegt. Við fengum hjálp frá Erni, en hann gerði ekkert. Svo við sendum hann í burtu og heldum okkar striki. Við reynum að redda okkur sjálfir með þetta helvítslag. Þó það sé frekar erfitt að fylla í bólking seiðurnar. Frelsi er bólking geggja. Frelsi er drullu geggja. Frelsi er allt og geggja og allt annað sem að tengist við. Þetta var lokaverkið í inngangalistum. Aðeins eitt af því sem þið munu sjá. Við þökkum fyrir okkur og kveðjum að sinni. Hafið það gott í dag og vonandi skemmtið þið ykkur rosa vel.